Mwanzo mrengo wa 25 mstari wa kwanza hadi wa 18. Kufa kwa Burahemu. Burahemu hala mche mwingine areifwa Ketura. Ketura mjalira Burahemu Zimurani, Jokishani, Medani, Midiani, Ishibaki na Shua. Jokishani mjala Sheba na Dedani. Atuakishe zicha Dedani were ni Ashuru, Aletushi na Aleumi. Ana Midiani were ni Efa, Eferi, Hanoki, Abida na Elida. Siwere ni atuakishe zicha Ketura. Burahemu wamupa Isaka vituje jose arijokala najo. Ela wakati Burahemu aroho kala chere moyo wapa zawadi amu suriae na kiaricha mende insia mwambolero wadzua kwa shalahu sana mwanawe Isaka. Mstari wa fungahe. Siku zose arizoishi Burahemu were ni miaka gana mwenga na mirongo mifungahe na mitano. Gonya Burahemu akifa na yowere azakala mtumi ya jomu akiziko hamwenga na akare. Mstari wa 9. Anaye Isaka na Shumaeli makimzika panga ya Makipela kaiza mundo wa Efuroni mwana wa Zohari Muhiti luhande lwa mserero wa dzua lwa Mamure. Munda uwa were wa guloni Burahemu kula kwa Ahiti hahondi ariozi kwa Burahemu na mchewe Sera. Mstari wa 10. Baada ya Burahemu kufa mlungu wa muhasaje mwana wa Isaka na Isaka wa Shiberi la Hairoi. Mstari wa 12. Vijazi vya Shumaeli. Unu uvoro wa vijazi vya Shumaeli mwana wa Burahemu aremjala na Hagari mu Misiri muhumiki wa Sera. Gaga ndo mazina gaana Shumaeli kulengana na mazina ga vijazi jao. Mwana mjero wa Shumaeli were ni Nebayoti. Anangine were ni Kedari, Adibeli, Mibusamu, Mishima, Duma, Masa, Hadadi, Tema, Jeturi, Nafishi na Kadema. Ndo ana Shumaeli na gaga ndo mazina ga Kahi samizi yao na ngome zao. Vilongozi 12 kulengana nambari zao. Mstari wa 10 fungahe. Shumaeli arihofa were ana miaka gana mwenga na mirongo mihahu na mifungahe. Akiziko hamwenga na akare. Kijazi chekikishi kula havila hata Shuri luhande lwa ngombolero wa dzua wa Misiri ngira mwenda Ashuru. Makiishi makikala kama sikizana na anzi yao osi. Mstari wa 19. Kushala kwa Esau na Jakobu. Undo uvoro vijazi ja Isaka mwana wa Burahemu. Burahemu wa mjala Isaka. Isaka ro muhala Rabeka mwana Betueli mwaramu wa Padani Aramu ndugu Labani mwaramu wa kale mchewe wera na miaka 40. Isaka kimvoya Bwana kwa utu wa mchewe kwa kukalore ni tasa mlungu akimusikira na mchewe Rebeka akifunga mimba. Wana mashindana monda nini mwakwe na yake amba kala ni vivi besi bahakufa baya chenda mvoya Bwana akimwamba mataifa meri gamonda nini mwako na tukanambira undio wajala mandakala kama patana mwenganda kala na nguvu kuliko mwanziwe ya mkulanda mikira ya mvaha. Mstari wa 28. Wakati wa kuzivugula urihofika akijala pata ya kwanza roho mbola were ni mutune na mwiriwe wosi were uhere vazira nyoga baki ifa Esau. Baadaye nduguye na yakimbola azamugwira Esau kisikina baki ifa Jakobu. Wakati Rebeka na jala Isaka wera na miaka 90 makula Esau kikala mwinza mbomu mtu ataka Jakobu ye were ni mtu mpore ariyehenza kukala nyumbani. Mstari wa 28. Isaka wa muhenza Esau kwa kukala were kare nyamaze za takane ela Rebeka kimhenza Jakobu. Mstari wa 29. Esau anaguza hachia ukuluwe. Siku mwenga Jakobu akigita kunde. Esau akiza kula kuinzani anaanzala sana. Esau akimwamba Jakobu na kuvoyo nipe kundezo vichache nirie mana ninalaha. Kwa utu huu akifa Edomu. Jakobu akiamba niguzira kwanza yo hachio ya ukulu. Esau akiamba lola ninalaha yo hachi yangu ya ukulu indanokolani. Jakobu akiamba ni apira kwanza. Baye Esau akimwapira Jakobu na kimuguzira hachio ya ukulu. Kona Jakobu akimpesa mkahe na kunde akire na akinwa.
akiuka achenda kwa ngira iyo esaki kalaza ivutia hachia ya ukulu. Ni hayo tu.